Maya payabak po kaya kayungan. Kaniti pong misangiti, iabetaya po karing panalangin tamo, ing kaladwa ng Braulio Alipio Tamayo. Paunang salita, kapatad ing metobalen Kristiyano, makirame yake kayo, busal ning kekong lungkot at pamag-ulila. Kanitang mebinyagya ing kapatad tamong Ibraulio Tamayo, miyagumyat milawok king kamatayan ng Kristo. Ngeni naman king kamatayan, kamtanas sa ing biye alananga. Ganakanta mo ing sasabyan ing Ginoo. Ako ing pangasubling miye at ing biye. Ing taong maniwala ka na ako, mateya man, miya pamurin. Talakad tampo. Alena pari, balena hari, bansang iniwi, taong ili, kayang kewani, Pusalaning yatu, pankaya munye, gana papatutu, king kayang daya, mewas melinis, king kasalanan, at sablang dungis. Salaning yatu At kayang asin, yaning kayausan, yaning dikilang. Bale na pari, bale na hari, bansang sang iniwi, taong mepili, kayang kewani, pusal naning yatu, pankaya munye, gana papatutu. Miti puntamo ban pagmasusyan tayo ing biye ning ginutamong Yesu Kristo, amayakit king pangatao at pangakristyano ning kapatad tamong i Braulio, king lagyunan ning igpa, ampo ning anak, ampo ning banal na Espiritu. Amen. Ing grasya ning ginutang Yesu Kristo, ing lugod na ning Diyos, at ing pamakyagom ning banal na Espiritu, manatiling parati kaya kayo. At kaya kaan timurin. Kaniting misa, abe-abe tayang ipanibala, ing kaladwaning kapatid tamong Ibraulio, karinggamat ni ngapong Ginu. Ban kanita, kamtanan na ing kapayapan at karatunan, apeninasana, inyang mabibiyeya, ketiking yatu. Para karing kayang meging kakulangan, at para karing meging kakulangan tamo kaya, abe-abe tamong ening manyawad pakalulu at kapatawaran king Diyos. Iyagkas tayong ening miyagnanagnan ing kapanisyan. Magkumpisal ko, King Diyos, ang mayupayang tutu, at kegayo kapatad, uling mi kasala kong bina, King isip, amano at dapat, at miyaliwang kakulangan. Uli nita ipanigapuko kang Santa Mariam Kapilanmang Birhen, karing sablang Anghelang Pon Santo, at kegayo kapatad, King ipanalangin niyo ko, King Diyos, aginutamo. Ing Diyos, ang mayupayang tutu, pakalulwa na katamu, at king pangapatawad na rin kasalanan tamu, idala na katangan sana, king biye alang angga. Amen. Gino pakalulu, Ginoo pakalulu. Kristo pakalulu, Kristo pakalulu. Gino pakalulu. Ginoo pakalulu. Manalangin tamo.
Owig paming mayupaya, ipanalangin mi keka, itimawame ing anak mong Ibraulio, karingkayang kasalanan. Mi biyebyeya anting metong a Kristiyano ketiking yatu. Miras neman sana king ligaya ning pangasubling mebye at mabilang ya karingkekang santo. Ininganaduan mi, king kapamilataning ginuming Yesu Kristo ang anak mo, ang mabibiyat mag-ari kang bemo at ning banal na Espiritu, metong muking panga-Diyos, manggaman king alang-angga. Amen. Makiramdam tamo po, King, Ama ning Ginoo. Pamamasang iba't king sulat ng Pablo, karing tao Roma. Kapatad, ewari mi turuke kayo, king inyang mga binyag tamo, at miyagom kang Kristo Jesus. Mga binyag tamo naman at miyagom king kayang kamatayan. King matulid a pangasabi, inyang may binyag tamo, mikot-kot tamo kambena, at mirakayanan king kayang kamatayan. Banong makanano yang sinubuling mebye, king kapamilatan ng maligaya ng upaya ng igpa, makanyan tamo namang mibibye, king panibayong bye. Nung miyagom tamo king kamatayan ng Kristo, paniwalan tamong subli tamo namang mi kalupana. Ki Kristo antimo ing balo tamo, king kayang pangasubling mebye, ene mate kapilan man, huling alaning upaya kiyo, ing kamatayan. Impagibat tamo po, ing ginuyang pastol ko, nano pang kailangan ko. Ing ginuyang pastol ko na ano pang kailangan ko. Mapagluno siyang Ginoo at makatuliran, ing kaya katamong Diyos, Diyos yang malunusan. Ingatan ning Ginoo at ang alang nga karapat, kanya nga tsuko king panganib, ya ing kako sinagip. Ing ginuyang pastol ko na ano pang kailangan ko. Ya pumurin ing kanakong penaligan, agyamang nga kong sinabi. Lubos kong makalugmok king kasakitan, at nang mabibigla ko kanakong sasabyan, alakang hayasahan nino paman. Ing ginuyang pastol ko na ano pang kailangan ko. Panamdaman na ning Ginoo nung ing metong karing memalena, Mateya. O Ginoo, ako ing kekang talasuyo. Susiwanda ka, anti mo ing pamanyuyo na keka, ning kanakong indo. King kamatayan linigtas mo ko. Ing ginuyang pastol ko na ano pang kailangan ko. Parangalantaya po ing maya palita. Alleluia, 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 Alleluia. Mapalad na ring bete susuyo king Ginoo, may painawa na laking karelang mabayat na obra, huling tuki karela ing bunga ning dapat da. Alleluia, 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 Alleluia. Kaluguran kong kapatad, ing ginumanatiliya ke kayo. At kaya kanti mo rin, Pamamasa king mayap abalita agpang kang San Juan. ligaya kaya ka, o Ginoo. Inyang miras na Jesus, abalo na king apat na ing aldo mikutkut Lazaro. Malapit siya ing Betanya king Jerusalem, at ing 3 kilometro manibat ka rin. Adakalang Hudyo ding dinalo ka rin Marta at Maria, badalang damayan uli na ning pangamatena ning kapatad da. Panamdam ng Marta king daratang i Jesus, tinipaya at seganane. Melakwan niya i Maria king bale, nga ng Marta kang Jesus. Gino, nung atyu kaketi,
eya sana mete ing kapatad ko. Ang yangin ni baluko king ibiyena kaya kaning Diyos ing nanumang aduan mo. Nga ng Yesus kang Marta, miyayang pasibayo ing kapatad mo. May kibat ya Marta. Baluko king miyayang pasibayo king tauling Aldo, nga ng Jesus. Ako ing pamanyubling mebye at ing biye. Ing maniwala ka na ako ang giyang Mateya, miyayang pasibayo, at ing ninumang mabibiyet maniwala ka na ako, eya mate kapilanman. Paniwalan mo ite, nga nang may akibat, waginu paniwalan ko king ika ing Kristo, ing anak ning Diyos, adatang keti king yato. Ing maya pabalita ning kekatang kaligtasan. Papurian keka, O Kristo. Bistaman po ing liturhiyang gagamitan tamo, keng kekatamong amanong siswan, paintulutan yung i-deliver keng kanakong homily, king English. Bangkanita, deng anak na nga pong bidol, lalong-lalo na ing kayang magdilidili nga po, Amanda, po tangayal benday ning kekatamong live streaming, ay intindiana. Today, we gather to celebrate the life of Jesus, the risen one, which we have seen and experienced in the life of his follower, Braulio. Mitipon tamo ngening kaurasan, ban pagmasusyan tayo ing biye ning Ginong Yesus, ing sinubling mebye, ang sakit at akilala tamo, king pangataw at pangakristyano, ning kapatad tamong yapong bidol. We offer this memorial Mass as a celebration of his life with the Lord, his life in God. We celebrate this Eucharist for the eternal repose of his soul and for the consolation of his bereaved family, especially his wife, Apong Lita, and his children, Tito Alex, with his wife, Barbara, and their only daughter, Amanda, Tita Ann, and Tita Beth. I had the chance to get to know better Apong Bidol when I did my graduate studies in the United States in the year 2004 until 2007. Mas akilala kaya pong personal Apong Bidol, inyang megaral ko Amerika. I can still remember one of our course requirements then in pastoral counseling, especially in the course Healing in the Family or Family Therapy, is some sort of a family map or a family tree called the geniogram. O detang makaintindi kayong psychology kaya kayo, lalong-lalo na kayong family psychology, family counseling, siguro familiar kayo kayong hausandang geniogram. Ini metong niya mong family tree, anong nuka rin, balo mo inkwento na ning pamilyang penibatan mo. From the Tamayo side, I got a lot of valuable informations from him regarding the qualities and traits of the Tamayos, especially the qualities and history of my late grandfather, Apong Nasyu. He also described to me the different dynamics of the relationships among his siblings. Kinwento na naman kanako nung makananulang mutus-utus anting may kakapatid. Moreover, he disclosed to me some very confidential secrets about his own siblings. And I felt privileged in knowing those parts of our family history in the Tamayo clan through Apong Bidol. These informations made me appreciate better and understand well who I am as a person and as a priest. Deng kwentong dimdam ko po kayo, mas pelino da ka na ako nung nino ako at obat migpari ko. Mas aintindihan kayong kakong pangatao at aintindihan ko
kakong ugali anting metong apari. As I heard his stories about his family, his parents and siblings, I would say, Apong Bidol loves his family so much. Kaluguran nala din kayang pengari, kaluguran nala din kayang kapatid, at kaluguran in kayang pamilya. At makasadyayang makipate para karing kayang kapatid. At makasadyayang magsakripisyo para karela. Apong Bidol loved us. Apong Bidol loves us. And I believe he will continue loving us in the next life. As a teenager, I would not forget his habit of sending 2 balikbayan boxes full of clothes, canned goods, rosaries, and even money, dollars. He would course them through Apong Nasyo. Papadalaya balang Marso para king kayang birthday at December para pamasko. Aside from his personal gifts and his gifts to his closest relatives, he faithfully sends money to his cousin and friend, Apong Andis Baltasar, who lived in Batangwan, metong kareng coastal barangay naning Sasmuan. Upon receiving the small token, Apong Andis would fondly say, "Talagang ibidol, eya mangalingwan, enaku kelingwan, parati na akong agaganaka." Bidol will always remember us. He would not forget us. The proof that he did not forget us is this. Few days after his death, he sent small token to some of his nephews and nieces. It is not the amount that counts, but it is the thought that matters. Up until the end of his earthly life, he kept on remembering us. Ang gana king kamatay mo kelingwan, lalong-lalo na dening kayang pangunakan. What a gift that the Tamayo clan has. We do have a family member who is ocean and miles away, and he did not forget us. At intamong metong akamaganak, kelingwan. As an expression of our gratitude to this wonderful gift, which we have experienced in his person, let us continue being mindful of each other. Parati tayo naman sanang gaganakan ing balang metong. Baluta sanang sesen ing kakatamong pamikakamaganak. Apong Bidol reminds us of a God who does not forget his people. Pepakilala niya kay katamo ing Diyos, mangalingwan. Ing Diyos, akapilan man, parating makaganaka. One last point. Did you know that Apong Bidol is an ex-seminarian? Linubyaking seminaryo Apong Bidol. He is one among the pioneers who entered the Mater Boni Concili Seminary in Guagua, Pampanga. Inya pong magumpisaya ing Mother of Good Counsel Seminary inyang 1950. This explains why this simple, quiet, and gentleman remained pious and devoted to Jesus and his mother, Mary. I believe that his short stay in the seminary reinforced in him the value of prayerfulness and devotion to Mary, which he imbibed from his family. Lalong may lalam ing kayang debosyon king Apong Ginu at king Indong Birhen, akwana king kayang pamilya, inyang linubya king seminaryo.
During his last visit in the Philippines in 2005, he tried his best to locate and visit Monsignor Damaso Hinco, the former parish priest of Mexico. Yapong Hinco, akaya bene kanu ing seminaryo. Would you like to know why he located him and visited him personally? Apong Bidol and Monsignor Hinco were contemporaries in the seminary. Miyabe laking seminaryo. As a family man, Apong Bidol also went through some financial difficulties. Anting magpamilya, lalong-lalo na yung magumpisayang magpamilya, dinala niya ng mga kasakitan. At nengkay, kakapusla, kukulang la, din kayang kwalta. And the late Monsignor Jing Hinco is one among those he would go to and ask for financial assistance. Kaya ya kanunin kay pasaw, manandam, manutang. After many, many long years, he went back to Monsignor Hinco just to thank him. Wow! Talagang ing taong ini, eya mengalingwan, king kayapan agewada ding aliwa kaya. He did not forget the good deed done to him. He even went out of his way to express once more his gratitude to the person who has helped him. Apong Bidol, emo ke kakalingwan. Parati mo kaming gaganakan, lalo na ngening kayabe mo na yung apong Ginu at yapulos siya. Kayabe ding apumi, ding kapatad mo at pengari, ipanalangin niyo kami. Parati o kayong gaganakan, karing panalangin niyo, lalong-lalo na ngening dadalem. Continue to pray with us. Continue to guide us. Talakad tamo po para king panalangin ng balen. Pakamalan kong kapatad, manalangin tamo king Diyos, ing mayupayang igpa, ape patalakad kang Kristo, akayang anak, ibat king kamatayan. Ban maging pagmula ning bialanganga, para karing maniwala kay nga tamong manalangin. Ginoo, pagkaluban mo keng biye alang angga. Ulitan tayo po. Ginoo, pagkaluban mo keng biye alanangga. Para ka rin kaya katang kamag-anak at tinanggap king binining biye alanangga, inyang mabinyagla, may pagkaluban lasa ng alang kapupusan, apami kayagom karing sablang santo, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pagkaluban mo keng biye alang angga. Para ka ring sablang mengan kin tinapening biye, may bangon lasa na kintauling aldo, baan kumat mong tula king biye alanangga, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pagkaluban mo keng biye alang angga. Para ka ring sablang alang obra, alang ngapangan, alang aulyan at ibale-bale, ipakit na saning Diyos ingke ang sarili, bilang igparing sabla, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pagkaluban mo keng biye alang angga. Para kaya katangan ang makatipon keti, baan manalangin. Para ka rin pakamalan tang mayango na biye, makapakira kita sa karela, king alang kapupusan at ulaning banwa, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pagkaluban mo keng biye alang angga. Iulinis sana king kayarian ng maligayang kapatad tamong mayango na biye, lalo na Ibraulyo Tamayo, ipanalangin tayo king Ginoo. Ginoo, pagkaluban mo keng biye alang angga. O Ginoo, baligdan mo sana ring kaladwaring kaya kangalipan, lalong-lalo na ing kaladwa ng Braulio, ay panalaangin na ning maniga po mong balayan. Patawaran mo ring karelang kasalanan, at idake mo king pamanatbus, apig tagumpen ng Kristo para karela,
yaing biye at pamanyubling miye alang angga. Amen. Kunin at tanggapin ang alay na ito, mga biyayang nagmula sa pagpapala mo. Tanda ng bawat puso pagkat tinibig mo. Ngaya'y nananalig, nagmamahal sa'yo. Tinapay na nagmula sa butil na trigo, pagkain nagbibigay ng buhay mo, at alak na nagmula sa isang tangkay na ubas, inuming nagbibigay lakas. Kunin at tanggapin ang alay na ito, mga biyayang nagmula sa pagpapala mo. Tanda ng bawat puso pagkat tinibig mo. Ngaya'y nananalig, nagmamahal sa'yo. Manalangin kayong eni kaluguran kong kapatad, baning kakot king kay kayong daon, din kay katang panalangin at panalala, para king kaluguran tamong Ibraulio, matampalang matanggap, arapaning Diyos, igpang mayupayang tutu. Tanggapanis saning ginitindang karinggamat mo, king kapurit kaligayan ning kayang lagyo, king kaya katayang kasaplala, at ning mabilog ng Santa Iglesia. Owig paming miglalang ipanigapu mikeka, pakinabang nanay sana iting sakripisyo ning anak mong Ibraulio. Uling dinawon mo ing kekang sarili king sakripisyo. Ikaing kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning yatu. Ikaing mabibiyat mag-ari, manggaman king alang angga. Amen. Inginuman at iliya ke kayo. At kaya kaanti mo rin, Yat nayo ring pusuyo. makayat nano king Ginoo. Pasalamatan tayo inginu a Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tuneping karapat dapat at matulid, ing pasalamatan dakang parati at numan ka rin o igpa, Diyos king alang anggat lubos mayupaya, kapamilatan ng Hesu Kristong ginumi. Kaya ami bangon king kamatayan, mamaninag ing kapanayan mi king pamanyubling miye. Ing kalungkutan ing kamatayan, babiedalan king baslag ng pangako ning biye alang kapupusan. Gino para king tapat mong balayan, ing biye mi bayuya, eya me pupus. Potang ing katawan, ing kekeng kakarinan kaya desulip, makakerane king kamatayan. Akamtan mineman sana, ing alanganggang karinan king ligaya karin banwa. Uli nito, kambering sa blangkoro ring anghel karin banwa, daralit mi ing kekang ligaya. Lain makyabe kami, kingalang tuknang dang pamamaya kapurian keka, at ngaming masayang kakanta. Santo, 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 Panginoong Diyos na makapangyarihan, napupuno ang langit at lupa ng kalwalatian mo. Hosana sa kaitaasan, pinagpala na paririto sa ngalan ng Panginoon. Hosana sa kaitaasan.
Tunay kapim banaloig pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, ulinita, pagparalampumi, pabanalan mo sa nareting ayin king aslag ding espiritu mo, ban para ke kami malyari lang katawan at daya ning ginuming Heso Kristo. Bayuya mi daon kusang lub king pamaylasan at kamatayan, king waning tinape at pepasalamat siya keko. Piraso ne at binyene karing kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti ikongan at kananye. Iti iya ing kanakong katawan, amidaon para kay kayo. Makanyan mo naman kay ba't apunan, king waning kalis, pasibayang pepasalamat keko, at binyeneng kalis ka rin kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti, ikongan at minumko kaniti. Iti iya ing kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayo at alang anggang tipan, ami bubu para kekayo at para ka ring sablang tao. Banketa mi patawaran la ring kasalanan. Daptan niyo iti, bilang kapigaganakan kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Si Kristo ay gunitain, sarili ay inihain, bilang pagkait inumin, pinagsasaluhan natin, hanggang sa siya'y dumating, hanggang sa siya'y dumating. Inyangeni gaganakan miyoig pa, ing kamatayan at pamanyubli ng mebye ning anak mo. Darawon miya keko, iting tinape ning biye, at ing kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan keko, ing pepalyarian mo kaming matampang talakad arapan mo, ban sumuyo keko. Mapakumbabaming pagamwa mo. Kingi kaming ansanang misulusulu, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal espiritu. Ganakan me oig pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato. Ban mi ganap iyo king lugod. Kambe ng Francisco, ake kaming Papa, i Florentino, ing ke kaming Obispo. Ding sablang pari, at ding sablang anak mong susuyo at magmasabal, king banal mong Iglesia. Ganakan me ing anak mong Ibraulio, ay naus mong meko ngeni ketiking yato. Ang tiningking binyag meteya kambe ng Kristo. Minakayanan niya naman sana king kayang pangasubling mebye. Ganakan mula naman dingaliwami pang kapatad, apepay nawan at manenayang subling miye. Lalong-lalo na di Marcelo, Teodora, Macaria, Pelaya, Anastasio, Amado, Ignacio, at Bonifacio. Lang may ngayang nabiye. Mo sana king maligaya mong arapan, pakaluluan mukengan. Gawa karapat dapat magkamit king biye alang angga. Ban kayabe ng Maria, ing Birhen ay duning Diyos, kayabe ng San Jose, kayabe ring Apostol, at ding sablang Santo, Santa Lucia, kay king patulunan, at tinupad king malmong kaburian, king kekabaning panahon, purian dakat paligayan, kapamilatan ng Heso Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kaya, igpang mayupayang tutu, kagum ning banal espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alang angga. Amen. Amen. Anting meto nga pamilyang tinipo ning Diyos sa igpatamo,
Kaya abe-abe tamong yening manalangin at pasaw. Igpamingat banwa, misambanyeng lagyo mo, datang ke kami, ing kayarian mo, mi pamintuaning loob mo, ketiking yato at king banwa, mi pamintuaning loob mo, ing kakanan mi, King Aldo, ibyemo ke kami, King Aldo ngeni, at ipatawad mo ke kami, ding sana mikeka, anting pamamatawad mi, karing mikasala ke kami, emo ke ipa, isawol king tukso, noneng ikabos king maro. Ikabos mo kami, O Ginoo, king sablang marok, malugod mong ipagkalub ing kapayapan king panawon mi, banking kasaupaning kaya kang pakalulu, parati kang mikabos king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesucristong kaya kaming talapangabos. Huling kaya kayong kayarian at ing kayupayan at ing ligaya manggaman king alanangga. O ginuming Jesucristo, asinabi ka rin kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kekayo, ing kanakong kapayapan, yang babyeku kekayo. Emo sa babalikdan, ding kekaming kasalanan. Nunelawan mo ing kasalpantayanana ning kekang iglesia, at pamayapan mempon bilugan agpangking kaburian mo, ikang mabibiyat mag-ari, manggaman king alang-angga. Amen. Ing kapayapanan ng Ginoo, manatiling parati kekayo. At kaya kaanti mo rin. Ipakit tangin ng may kakametong tamo, king kapayapan. Peace be with you, kapayapan kaya kayo man po. Ordero ning Diyos, amilalako, king kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Ordero ning Diyos, amilalako, king kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Ordero ning Diyos, amilalako, king kasalanan ning yato, ibyemo ke kami, king kapayapan. Nyoing kordero ning Diyos, nyoing milalako king kasalanan ning yato. Mapalad laring mayaws makisulu king apuna ning kordero. Ginoo, ek matampang tanggap keko, dapat ikas may nga mano mo, at kumayap na ako. Katawa ng Kristo. Amen. Para po king katamong pamakinabang, ako pumama ko, karing kay kayong luklukan, yako namong lumapit kay kayo. Huwag na po kayong umalis sa inyong mga upuan, ako na lang po ang lalapit sa inyo.
Ikaw ang aking tanging yaman na di lubusang masumpungan ang nilikha mong kariktan, sulyap ng iyong kagandahan. Ika'y hanap sa tuwina nitong pusong ikaw lamang ang saya sa ganda ng umaga, nangungulila sa'yo, sinta. Ikaw ang aking tanging yaman na di lubusang masumpungan ang nilikha mong kariktan, sulyap ng iyong kagandahan. Ika'y hanap sa tuwina nitong pusong ikaw lamang ang saya sa ganda ng umaga, nangungulila sa'yo, sinta. Ikaw ang aking tanging yaman na di lubusang masumpungan ang nilikha mong kariktan, sulyap ng iyong kagandahan. Manalangin tamo. O wigpaming malugod, ing sakripisyong pigmasusyan, ning kekang banal na iglesia, pakinabang nanesa ng Braulio, o kekang anak, mekirake kaniting banal mong sakramento, kabang mibiyebye ketiking yatu, kapamilataning kekang pakalulu, ngeni naman sana, kambering kekang santo, kamtana ing pamakyagom kang Kristo, ang mabibiyat mag-ari, kambemu, manggaman king alang-angga. Amen. Lukluko po saguli, nung ating pumbisang metong odwang magsalita, karengge katamong kamag-anak.
Di pumbisa magsalita, wala na. Siguro po pakramdaman tayo yapong maring na yung pisa na. Makuyad mo po. Maya pa abak po kay kaingan. Karempong mibisampisa nalang pilatan, adwa na kami mo pong mikapatad amitagan. Yako pong pinakabunso. Pasalamat ko po, disnan mi paimbye, ang tingeni. Tinext na ako pong test, ay naos na ako ne, primero naos na ako. Sabi na, ay eke pala, amis call ke. Then, nag-text siya ka na ako. Sabi ko, okay ko. Sinabi natin, at inyang misang ni kakambidol, alas 10. Kanya, ako, minta ko Kenny, hanggang payatad ko mo, magabraya pa kasi ng asawa ko. Atad mo ko ako, alas 9, dakitan mo ko kay Kimbale, munta ko ping Kenny. Pasalamat ko, mikit-tikit tamong tamayo. Neng alas pa nakanda kayo nga. Ampo nga po, salamat ko keng Ginoo, malakas tapa. To God be the glory. Di ba pumbisa magsalita? Nung ala na po gampananta na yung pamamendisyon. Talakad tamo po. Ing kapatad tamong Ibraulio, minuna ng pepaynawo, king kapayapan ng Kristo, kambening kasalpantayanan at kapanayan, king alanganggang biye, idawon tayo king malugod ng pakalulo ng igpa, at sa upan tayo karing kakatang panalangin. Meging anak na ning Diyos, king kayang pangabinyag, at maralas siyang mekisulu, king dulang ning Ginoo. Ngayon isana tanggapan ng adwang gamat ng Ginoo, king kapulungan daring anak ng Diyos karin banwa, at kambe daring sablang santo, amane ing pangako ning biye alang angga. Manalangin tamo king Ginoo, para karing kakatang sarili, itasa ng makiramet me ulila, misa na yeldo, kaya betayang pasibayong kakatang kapatad, kaya bena, akirap tayo sanay Kristo Jesus, potang iya, kakatang biye, datang iya, king kayang ligaya. Amen. King balang invokasyon ngayong makibat, Ginoo, ikabos me ing kaladwa ng Braulio. Ulitan tayo po. Ginoo, ikabos mo ang kaladwa ng Braulio. Kapamilataning pamigatawan mong tao. Ginoo, ikabos mo ang kaladwa ng Braulio. Kapamilataning kekang pangabait. Ginoo, ikabos mo ang kaladwa ng Braulio. Kapamilataning kekang pangabinyag at pamagayuno. Ginoo, ikabos mo ang kaladwa ng Braulio. Kapamilataning kekang kasakitan king krus. Ginoo, ikabos mo ang kaladwa ng Braulio. Kapamilataning kekang kamatayan at pangakutkot. Ginoo, ikabos mo ang kaladwa ng Braulio. Kapamilataning kekang pamanyubling mebye. Ginoo, ikabos mo ang kaladwa ng Braulio. Kapamilataning kekang pamagbalik pit mong ligaya king igpa. Ginoo, ikabos mo ang kaladwa ng Braulio. Kapamilataning kalamu ing banal espiritu. Ginoo, ikabos mo ang kaladwa ng Braulio. Kapamilataning panyatamong pasibayo king ligaya king kawakasaning panawon. Ginoo, ikabos mo ang kaladwa ng Braulio. Manalangin tamo. Owig pa karing gamat mo darawon miya ing kapatad ming Ibraulio, paninayan mi ing kambering sablang mete kang Kristo. Subliyang miye king taulingaldo at mi biye kagum ng Kristo kapilanman. Pasalamatan da ka, para karing sablang kalam abinye mo kay kabang mabibiye kay tiking yatu. Takmana sana kambering sablamong santo ing makaigpamong lugod. Owig pa, pakiramdaman mo ing dalangin mi. Sa lubungan mesa ining kapatad mi king paraiso. At sa upan mo kayang mipapamatula, tigit kay kang Kristo. Bana kaya bemot ning kapatad mi manggaman kapilan. Iliadwan mi
king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Igpami. At banwa misamban yaing lagyo mo datanging kayarian mo mi pamintuan ing loob mo ket isulip antibanwa mi pamintuan ing loob mo ing kakanan mi ing aldo ibiemo ke kami ing aldong ini ampong ipatawad mo ke kami ding salami ke ka anting pamamatawad mi karing mi kasala ke kami mga emo ke kay Saul king tukso nune ikabusking maro. Iba't king pasbol ng impyerno, iligtas meng kaladwan o Ginoo. O Ginoo. Painawan niya sa aking kapayapan, Amen. o Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin ko. Pamirasta ke ka ingaklis ko, Ing Ginoo manatiliya ke kayo, at ke ka antimurin. manalangin tamo. O Ginong Diyos, ikang bukod mapamakalulu, kapilan man at dimut king parusa, mitmong kababan manalangin ke ka, para king kaladwana ning kekang anak Ibraulio. Ay nutos mong mako ng ngeni ketiking yato. Eme paimburisan karing gamat ning masika na nakasalang, at eme sa kakalingwan kapilan man, nunay yutos mong kanandering ang heling kaladwana, at yuliking paraiso, banketa, uling menaligyan at meniwala keka, e dumalan king parusa ng impyerno, nunay bagkus kamtaning alangangang ligaya, king kapamilatan ng Kristong ginumi, Amen. dinan meng alang-anggang kapainawan o Ginoo, King alang hanggang sala sundag sa kiyo. may painawan niya sa aking kapayapan, Amen. ing kaladwan at ding kaladwaring sablang tapatamekona, king kapamilataning pakalulu ng Diyos, may painawan nungan sana king kapayapan. Amen. Hidalad Parakasana King paray saring sablang angeles walasang salubong keka ding martires at idalada ka ing banal ng siyudad, ing bayu at ala ng Jerusalem. Idalada ka sana, ing paraiso ding sablang angeles, walasang salubong keka, ding martires, at idalada ka, ing banal ng siyudad, ning bayu at ala ng Jerusalem. O king lagyuning pamilya ng Apong Bidol, dakala salamat king pamanagon yu kaniting misa, o kaya rin na po ning misa, malaos ko king gulot, bang kanita mi salu-salu tamo. At buri ko la pong pasalamatan dahil minantabe kay katamu,
King Misang ini, di Camille, ampoy Marion, sinaw kaya katamo King live streaming, ating kaya katamong commentator, Ching Jowan. So, Ching Jowan po, manyaman niyang maglutong asado yan. Katsing lasa na nitang asado na kanong apong selong. Ingino manatili kaya kayo. At kaya kaan timurin. At mantabi kaya kayo, ing grasya at bendisyon ng Diyos, ing igpa ating anak, ating banal espiritu. Amen. Apag masusyantaning banal na misa, ing misyon tamo, magumpisana. Salamat, King Diyos. Walang sino man ang Nabubuhay para sa sarili naman. Walang sino man ang namamatay para sa sarili lamang. Tayong lahat ay may pananagutan sa isa't isa. Tayong lahat ay tinipiling niya. May payabak po, kondoles po. Tata na po gulot ulim pong ating binyag. Po tata na mag-picture taking.